Oke, assalamualaikum guys. Nah, bertemu lagi dengan channel YouTube saya. Kita di sini kita mau mancing lagi ya guys ya. Cuman lokasinya di pemancingan. Kita teman-teman sama Mas Wendy juga ya. Dari Jawa. Jauh-jauh ke Banten mau mancing doang. Ya guys, ya, kita oke bro. Nah, lumayan hujan nih posisinya ya. Lagi hujan. Oke guys ya. Ini kita mau mancing dulu, oke guys. Mari kita tonton dulu sama-sama ya. Semoga kalian terhibur. Oke guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kita dapat aja guys. Oke bro, jangan jauh-jauh bro. Ini pemancingan ikan lele bro. Kali aja ada hoki. Hujan pun mulai turun ya bro ya. Kita coba dulu ya bro ya. Nah, semoga aja ada hoki mancing hujan-hujan kayak gini. Semoga aja ikannya pada lapar. Oke bro, mari ditonton ya sampai selesai, sampai habis. Bro, kita coba lempar ya. Oke. Bro ya. Kita coba lempar di sini, bro. Lumayan enak ya, bro ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terus apa lain Kristen lasa itu? Kok tidak apa lah? Ya, aku gitu. Dulu nggak panjang lah, enggak pakainya. Paksa suruh di. Mulai nih Jakarta. Boleh dinyak. Oke bro. Oke bro, hilang dapat bro. Mantap bro. Oke am. Oke am. Mantap am. Nyangkut am. Nyangkut am. Oke, mantap. Nyangkut. Benerin dek. Oke. Mantap bro. Oke, pegang am. Angkat am. Angkat am. Oke bro, mantap bro. Mas, dapat nggak mas? Suwe. Walah. Aja suwe mas. Guys ya. Udah nincak ya? Udah nincak kali. Oke bro. Ikannya kemana nih ya? Kok sepi banget ya? Si jaran hoki belum dapat nih. Tumben. Dihakan.
tarik kayak di datang keong. Bro, Kerutan. hujannya mulai lumayan turun lagi nih. Berarti kan Mulai turun nih. Udah mulai gede hujannya. Mas, gimana Mas? Belum maghrib. Siap, jabanin sampai maghrib. Subuh, sampai habis ikan yang di dasar. Sedot aja, bawain mesin. Bawain mesin. Kita sedot, bawain mesin. Bro, mana nih bro? Nggak ada. Aduh, cuma dicium doang umpannya. Parah banget ya bro ya. Oke, hari ini sekarang Ilham yang rekor, pemecah rekor nih bro ya. Ilham pemecah rekor. Ayo bah, turunan bah. Buka. Bro, kita main dekat aja. Nah, sekarang pemecah rekor Ilham sama Eja berdua. Oke bro, nih. Oke, halo. Oke, mantap bro. Kita mulai pancing lagi ya bro. Ini joran kesayangan Eja. Oke bro. Waduh, hujannya turun gede bro. Nggak kelihatan pelampung goyang. Udah nggak kembali modal kilo sini kilo nih kilo betul ya kilo deh masih kacari Ini canlah kan dari modal. Tani tadi anak dulu ya. Sama dari itu karena ini bisa 2 kilo, 1 kilo kayak gitu kan itu. Itu lewat. izinan berapa Kilo kan itu tuh panggil ulah gitu ya. Jangan ngalak saya. Nggak bisa ngebedain ya bro ya. Lampung kalau kayak gini. Kalau emang di bawah jalan baru kelihatannya, kalau di bawah jalan baru ini kelihatan. Cuma digoyang-goyang doang nggak kelihatan. Ham, tarik ham. Tarik ham, boleh. Mantap. Oke, Ilham. Ilham lagi, bro. Tarik Dede Eja. Mantap, bro. Oke, bro. Eja lagi sama Ilham berdua, bro. Pecah rekor. Mantap, bro. Masukin, bro. Udah dapat berapa, Ja? 7 Dapat berapa? 7 Mantap. Oke. Bro. Ya. Habis ikan dah. Sama si Eja, sama si Ilham. Guys, hasil mancing hari ini lumayan, guys. Mantap, bro. Mantap, bro. di sini nih Pak Dapat banyak, bro. Dapat banyak, bro. jeberin ke situ tuh satu-satu Mantap, bro. coba ember 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7. Lin. Mantap bro. Wendy nang 2.